Saib kuv saib, kuv yuav ib rau puj los sis ob rau puj, yog kuv yuav ib rau puj no ces ib yim, kuv yuav ob rau puj no ces peb qis. Nyob zoo ib tsoom nam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nyob saum huab saum cua tom tom tsev no yom. Ces lub sij hawm no ces kuv coj peb mus saib kiag peb Hmoob has tas yog peb Hmoob li keeb kwm los sis yog peb Hmoob kev cai los sis yog peb Hmoob kev cai dab qhuas no na. Saib nws puas tsawv li yog peb sab kev ntseeg Vajtswv hab los sis yog nws thooj los sis li cas. Tom ntej kuv hnov cov laug has tas tso dab khaub tshuab mus xaiv kua puj, mus xaiv nyab, xaiv txwj xaiv nkawm no los sis tej ko no ces kuv tsis ntseeg, kuv xav tas yog tas yog puab lam has no. Tab tom xwb yog kuv tseem tus peb cov kwv tij Hmoob puab tseem tso dab khaub tshuab mus xaiv puj los sis tas yus yuav tseg tus nam tsev tseg tus puj tej ko no es kuas dab khaub tshuab qha no ces lub sij hawm no ces kuv coj mej mus saib hab. Nws zoo li cas zoo li cas kuv peb mus kiag rau lub sij hawm no ib tsoom phooj tsoom ywg txhua leej txhua tus nrog peb mus kiag no. Saib kuv saib, kuv yuav ib rau puj los sis ob rau puj, yog kuv yuav ib rau puj no ces ib yim, kuv yuav ob rau puj no ces peb qis li cas. Me ntxhais, koj tau tshaib plab me ntxhais. Me ntxhais, yog yog tsis kuv nug koj me ntxhais. Yog yog tsis mas, koj tau tshaib plab, yog koj tshaib plab no ces koj ntxij hab tshau nraj puab tsug ces ua mov peb noj.